magkuha na punta sa atong estudyante nga si Shon. So karon guys, kitulog pa man na siya, ibili na nako na siya sa ihang nanay. Kuha na siya diha og mata. So mao to mga day, magsugo na tag baklay aron dali ta makaabot. So daghan pa kay tag mga paalabas diha no. Da. Diba? Gara kay tanan. Sa kainit, nagdubli na jud ang akong pangtabon, ang akong kalog, ang akong payong. Grabe na jud. Di pod baya lalim niya tong mga trabaho mga inahan no. Everyday, maghatod sa mga anak, pag uli, magtrabaho sa balay, manlaba, manghugas plato, manlimpyo, or uban pa. Kanya pag-abot na sad sa oras na kinahanglan na sad, kuhaon ng mga bata, mulakaw na sad ta, bisan pag unsa na kainit, bisan pag unsa na kakapoy gikan sa balay. Mao nang mga mommies, laban lang jud tas kinabuhi. Dili na tuunaw naon ang kakapoy kay ug maguna-una tas kakapoy makaluya man na siya. Mao nga padayon lang gid ta atong ilava nga tuang mga buluhaton sa panimalay kay aron nga gaan ra pud ang atong panglihok-lihok kay ug dili mo lava ang imong pagkainahan, lisod jud kaayo, irritable ka, daghan ka og mga negative sa imong hunahuna, gamay nga bikil imo na day mabunalan ang imong anak kay lagi wala ka nalipay. Mao nga yampo gid sa Ginoo nga kanunay tatagaan sa kalinaw, kalipay, labi na gid sa panalangin nga kita makasugakod sa matag adlaw nato nga mga panggibuhaton. Maong sige lang, padayon lang ta. Kumbati ka dasay.